Good afternoon, mũsyaĩĩsya witũ wa Athiani TV, yes, na mwĩthukĩĩsya witũ wa Athiani FM. By the way, tĩla kũkethya tene mũno, ũtũaa ata? By the way, nĩmamisia. Kũkethya tene. Last lady. Kitambo sana. We are almost around 5 months, eh? Lakini nĩtwĩsĩ wĩ mũseo. Yes, na Ngai, yes, nĩwĩkĩte nesa. Yeah. Yu nĩtwakomanĩa vaa ĩngĩ ũmũnthĩ ũsu. God is good. All the time. Lakini tiaĩsa kwĩthĩa na totokali katika, yes, kĩkalo ta kĩĩ. Yeah. Welcome kĩkalonĩ kya mũthemba ũũ. Thank you. Kya mena. Yeah. Kya mena. Kya, yes, o kya ũsisya hapa kule. Yes. Ũndũ kũilye. Thank you. Na twĩ na Bishop. By the way, tiaĩsa kwĩka na Bishop. Yeah. Bishop ona tũyaĩsa kwĩka na. Niambie karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu. So mwĩthukĩĩsya, mũsyaĩĩsya. Stano ve kĩndũ yanatwĩa ũkwenda tũkĩneene. Yes. Ũkwenda tũkũtavye, na ũkwenda tũkĩlũnge, na, yes, tĩimanya kyaĩlĩte kwĩthĩa kĩilye ata kana kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩkĩka ata. Na tũyona woni waku. So yu Stano, kĩwanza nĩ kyaku. Okay, ve kĩndũ kĩkũtrend. Na nĩ ĩũlũ wa syĩndũ. Simũ. Simũ. Syĩndũ ii nĩsyĩtie, ndianza nĩkasiana nakyo, lakini nĩsyĩtie maũndũ maingĩ katika family. Family. Yeah, yeah. Yes. Katika na relationship. You see? Katika society ĩla tũĩ, to be very sincere, yeah, nyie ta nĩ mũna, vai mũndũ perfect. Yeah. Yes. Ndisĩ kana mũkwĩtĩkĩlana nakwa. Vai mũndũ perfect. Perfect. Wĩ mũtwae, ũte mũtwae, wĩ in a relationship, boyfriend, girlfriend, but vai mũndũ tũtonya kwasya, 100%. Ni 100%. Ndiye kuna kĩthoi. Yeah, yeah. But, ve katavila kethaa katika relationships. Ndi purely katika mĩtwaano, relationships. Kesendea, navika nyũmba, nĩtakwetela nĩkome. Vaa saa 6 ĩla wĩkw'a namũnye kĩng'oo, nĩvo mwamũkĩlaa. Nĩvo mwamũkĩlaa. Nithyĩ. Yu nambĩte kũka kũla mwĩ. Nĩvo mwamũkĩlaa. Yu, nakosa, nĩsĩ tũile vaya. Kosa waumbũla. Inĩngĩ nĩnamwĩthia yose. Ndanasalicha. Namũkũlya wosa ata, nambĩa, enda osa kĩw'ũ. Enda osa kĩw'ũ. Kala mesa kethaa vu kitandani, enda osa kĩw'ũ. Na pilo thĩna wa. Pilo thĩna wa. Na aya, enda kũscroll. Kĩndũ kĩmwe nĩnendaa kũtavya. Ndineena. Ĩla mwendee na kũscroll. Tiw'o mwendee na kũsisya. Yu nĩnendete neendi, ũkĩsole na Bishop. As we scroll, kasilimu. Nĩkwĩaa wona kasilimu. Pita. Kasilimu ndenona. Wona masi. Pita. Masi ndenona. Ĩndĩ ĩla ũkwona Kamau wa garage. Yeah. Emea kwa Kamau. Kĩndũ kĩtwa. Kwa Kamau wa garage. Kana retired teacher. Nĩ kĩndũ kĩva. Aha, kĩva. Then andũ mũweza ati yu nĩngwenda kusia ya, it was ya my girlfriend. Kasilimu ni my girlfriend. Kasilimu no, na njenga. Nyie ndonya kwasya ati, it's not monetary. Paa, ĩndĩ twavie. Kana ti kyaũ? Ti kĩndũ kĩmwe. Tũtokile mbee wa andũ, maybe onetha twaendie traditional. Twatĩkie kyaũ? Kĩndũ kĩmwe. Vai simũ ya Stano, na vai simũ ya Mercy. Stano ũndwaĩte, ti kĩndũ kĩva. Tũtatwĩkie kĩndũ kĩmwe. Yes. Mwĩ ũmwe, that is. Twĩ mwĩ ũmwe. Eka tũnenge point, yes. Simũ. Kethĩwa nĩ ũndũ wendeeasya, nja simũ ku. Na wetha nĩ kĩndũ nendeeasya simũ ku. Yes. Ndio na tũikekea password. Ndio kũmonitor. Etha wĩ free. Etha nĩ free na ndĩkaa kĩndũ. Ndikwenda ũtona ta kũmonitor. Wĩ free nĩ kyaũ? Inye na nĩ ũndũ wendeeasya. Yeah. Ti monitoring. Ũkĩte kwĩtha wĩ wakwa. Yes. Unye ndona kwasya. Vaye kĩndũ kĩtwa kũmonitor mũndũ, nĩ wanza kũiye. Na wanza kwana wasya ninye, na wanza kwana twatũka kĩndũ kĩmwe. Yes. Kwoou vaimwe kĩndũ kĩtawa kũsisya simũ. Yes. Nĩnasisya simũ yaku, nĩ yakwa ĩsu. Vai simũ yaku. Oh, nĩ yaku. Nĩ itũ, nĩ itũ. Nĩ itũ. Kĩndũ kĩmwe. Masi ndithi ndukanĩ kũthooa simũ ĩno na ĩngĩ nĩ nyoka tafadhali, eh? So, ndũkatate kũmonitor simũ yakwa, na namba nĩ yakwa. Na nĩ ya PS tano yakũnwa. Ni sawa, lakini ya Masi yakũnwa na yekiwa mbesa ya PS tano. Lakini yu twavika kwa monitoring na kũsisya simũ, nĩ sawa nĩ yaku, lakini twavika mesani, kana twavika nyũmba yu, kana kwasya kũmonitor, we wĩ wakwa nĩ kũmonitor. Ũlekye simũ vu, etha vai kĩndũ wendeeasya. Yes. Kĩndũ kĩu ĩ, kĩu yu nĩ kĩseo mũno. Na weeka nesa PS tano wakĩete. Yes. Twasye 75 kana 80% ya mĩtwaano ĩla ĩtilĩkĩte, Yes. kana andũ ala mataanĩĩtye, kana relationship ithelete, iminĩtwe nĩ simũ. Good. 80% ya mĩtwaano ĩla ĩthelete ĩminĩtwe nĩ simũ. Nũndũ wa kũmonitor. 80% ya relationship mũndũ ĩ ndũũ no mayambĩte ũtwaana girlfriend, boyfriend, mataanĩsya nũndũ wa simũ ĩno. Yes. Mũsũngũ asya atĩĩ, "Curiosity killed the cat." Okay. Good. Nake Mũswahili ayasya atĩĩ, "Ukichokora kisichokuhusu, utapatana na kitakachokukera." Na utarambwa. Na kitakuramba. Yu nenda kwasya atĩĩ, Yes. ĩla Mercy ũtwaanĩte na ũla mũtumĩa waku, naku kĩla kĩveti kyaku, naku kĩla kĩveti kyaku. Until ũla mũthenya ũkesa kwĩthĩa nyie ta Kaslim nĩ ready kũmina mũtwaano ũũ wakwa. Ĩĩ. Ndũkaalike simũnĩ ya spouse waku. Lakini ĩla wĩthwa ũyenda ũmantha kĩtumi kya ũtuma ũtia Stano mũtwaanĩte, kana Justus akũtwaĩte, enda simũnĩ ũkethĩa kĩtumi. Na mũtumĩa ũsu ndakaasye wamũkonile mana. Nũndũ ũkaethĩa kĩtumi vaa simũnĩ. Ĩĩ. Hii simu ni hatari. Hii simu ni pilipili. Hii simu ni sumu. Imemaliza so many families. Mercy, eka ngũtethye, nũndũ ũnatwaiwe ĩtina wakwa. Yes. Ũmũnthĩ ũsu, ĩla ũkew'a ũkomete, mũsee waku ailĩĩle simũ vaa kĩtandanĩ, vaa mũtwenĩ na ũyĩw'a yakũnwa, ndũkaasisye ũla ũkũnĩte. Ĩĩ. Ona atevo, ndũkaasisye ũla ũkũnĩte. Ĩĩ. Mind your own business. Toka kwa simu. Otherwise, simũ nĩsiũmũminĩa mĩtwaano. Yes. Simũ nĩsiũmũminĩa ndũũ. Toka kwa simu. Kĩu wendaa kũkĩkwata no ũkĩkwate vandũ vangĩ eka simũnĩ. Ĩndĩ vaa simũnĩ, kĩtũaa vaa kĩvu kĩndũ kĩ vaa. Now for me, Eka namba kũsũngĩa kũlyo wa ngũlĩ. Nakwa nĩasya atĩĩ, simũ nĩw'o nĩmũkwasya syanangĩte mĩtwaano. Na simũ nĩ lasima vethĩwe ve o kĩndũ kya conversation siendee. Lakini ũndũ wamĩsũngĩa, vaa nĩvo kĩũmaanisha tũmina mũtwaano. Kĩtumi ngũkwĩa ĩ. Nũndũ meneenaa me moka Mercy. Ndũkende ũmanya aneenie na ũna maisya. Nĩ wakwa. Nĩ wakwa. Nĩ wakwa. Mũsee nĩ wakwa. Mzee nĩ waku, lakini simu ti yaku. Mercy. Nĩ yake na andũ angĩ. Mercy. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nyie nĩkwenda wĩ mũtwaanonĩ. Yes. Nyie nĩenda ũkũe na ũla mũsee waku. Yes. Na nũndũ kĩu nĩkyo ngũkwendea, Ĩĩ. uma simũnĩ yake vyũ. Yes. Na wauma simũnĩ yake, mwĩkala mũkũe. Aya. Lakini walika simũnĩ. Ĩĩ. Aya, na vali nĩnena na ũme. Na ve kĩla kĩtumasya iveti sitũ isisya simũ syĩtha syĩ suspicious. Nĩkĩ jamaa ila ũkwenda kumaala na simũ endete mba wĩlĩle kala katilĩsya kekalaa vaa? Ũndũ wĩka. Ve mo suspectiwa. Ndwĩkaa wĩw'e Stano. Endelea, endelea, endelea. No suspectiwa. Nĩ kyaũ kĩla ũvitaa katika simu? Nĩkĩ ũtatia simu kau bedroom? Ĩĩ. Kau Nĩkũũsũngĩa. Nĩkĩ tũkwasya? Mũseo wenda ũsuspectiwe kũkua simu wendete mba. Ũkailĩle kala katilĩsyanĩ, no ũsuspectiwe. Na nĩkyo kĩtumi yĩkwĩswa. Kana yakũnwa yĩ mesanĩ umale na taulo. Ũkĩle na sabuni. For me, kana Kaslim, ila tabia ati, "Hello, nakupigia." No, wĩmĩkũna saa isu. For me, Bishop, Biblia for me, according to you, ũndũ ndonya kũweta kĩ wa kĩ aũme. Ĩĩ. Nũndũ no kĩveti. No ndwaanĩte na andũ myaka. We, simũ yaku, wetha wĩ mũndũũme na wĩna simũ yaku. Simũ yaku ĩkĩa password. Nũndũ wa ila security syaku, kũla wĩthĩawa o syĩndũ syaku private, personal. But kĩveti kyaku kĩthe kĩsĩ password ya simũ yaku. In case ũkesa ũmathũka. In case wĩ nyũmba, kĩveti kyaku kĩthe kĩsĩ password ya simũ yaku. Number two, ona thĩna ti ũsu, kĩsĩ kũtavi. Ve kĩndũ Mercy waweta na mwĩna Josa na point. Ĩla simũ, ĩla wĩ nyũmba, simũ yaku, wĩ mũndũũme na nũtwaanĩte, simũ ĩsu yaku ndĩ tofauti na ya kĩveti kyaku. Kĩveti kyaku nĩ mũndũ ũtrustĩte, tiw'o? Yes. Na aĩle kwĩtha esĩ password yaku. Ethwa ve kelĩtu ta Stano, ũtonya kwĩtha nosie namba yako. Sawa, Stano, nũnosie namba ya kademu, wĩ ngalĩnĩ kamũrembo. Ũnosie kala kamũthaluo. Yu we ko wĩ jamaa. Kelĩtu katavyo ke atĩ nanye nĩndwaanĩte. Nĩ kĩveti. Sawa. Kelĩtu katũma message kakwĩa, "I love you." Wĩ nyũmba na kĩveti kyaku. Kĩveti kyaku kyona, by the way, iveti na aũme. Ĩla imwe mwĩ access simũ. Ĩla simũ yakwa yatũmwa nĩ kadem kambĩa I love you, kĩveti kyakwa kyosa simũ kyasisya, kĩdili na mũndũ ũsu ambĩa I love you, yu kyose kĩnene nake maneno. You know, mwana eke kĩveti kya ũsu nĩ. Now for me, kĩveti, osa kyose simũ kĩkũne kũle, ũsu nũũ ũkũkwĩa I love you. Nĩkĩ nĩnĩ na shughuli nake. Kĩveti ĩla kyakũna simũ ĩsu, kĩminane na mũndũ ũsu, manene mew'ane. Lakini kĩveti ndũkese ũtia mũndũ ũme nũndũ wonie ka message ka mapenzi. Ũtena ũkweli. Yes, nako. Ũtena ũkweli nako. Ũsu wa message ndili nake, nye for me, ngĩkĩa simũ yakwa password. Na kĩveti kyakwa nĩkĩsĩ password. Etha si message nĩ yatũmwa ka message kathũku simũnĩ kwakwa. Kĩveti nĩkĩa, deal na mũndũ ũsu nye ndimwĩsĩ. Deal nake. Nakyo kĩimanya nĩ sawa, mũsee wakwa. No, wese tũmwĩsĩ na Story ya mũtwaano wa kwasya ĩ, na iwe ũyĩya masi, aĩ ndũkatate kũkwata simũ ya mũsee. Usishike. Nye kwa simũ ya kĩveti kyakwa ndiendaa nayo kũomboka. Usishike. Na bado, kwa kũlye, ĩla aikunwa simu na kwene simu. Ndikwosa nĩ mwene simũ, ndeva kũmwene. Yes. Aiwe. Katavila kaka kwasya. Asili mtĩtwanĩte nĩ naku. Vai mũndũ faithful. Kaslim. Andũ ala mate faithful, ũmũnthĩ ethĩwa mwĩ straightforward, ũla mwĩ mũsee waku na kĩveti kyaku. Nyie ũmũnthĩ, kethĩwa ve maũndũ makwa nĩendeeasya, nĩ kũvitha mũsee wakwa simũ. Lakini nũndũ ndi mũndũ nĩ nake. Ndikwona. Ĩndĩ argument ya Stano nĩ ati, tũmanyei kana vaingwa mũndũ faithful. Nĩ kenda ndũkese kũkwata heartbreak. Lakini nĩ kenda tayari nĩ faithful. Stano akũlya ĩ, Stano akũlya ĩ, kĩla kĩtumaa mũndũ aithi ũthamba na simũ. Na ve point waweta vaa ya atĩ, etha wĩ mũndũ ũme, na nĩwakwatana na takataka waku vaa ya nza. Tata na vinya vyũ ũelesye takataka ũsu waku kana nyie nĩthĩaa na kĩveti, na nĩ syana thanthatũ, na ndi tayari kũtiana na andũ makwa. Syavika saa 11 sya ĩa wĩoo, ndikaaone simũ yaku, kana ndikaaone message yaku vaa simũnĩ kwakwa. That way, wĩtha na freedom ya kũia simũ mesanĩ. Ĩndĩ nĩtwĩweta vaa mũndũ wĩva. Wekĩtwe mbonena. Ii twĩweta ĩũlũ wa mũndũ ũme na mũndũ mũka matwaanĩte. Matwaanĩte, ĩĩ. Nĩkĩ mũkwala mũndũ wa nza, stranger, auma vana?